nong taramdabadagi hajik nong fajana tare kai ta jimiti oh labuk jauge labukta hojik ising se si mamangdadi nong chuba henjanbadagi ising chawkhre hojik amuk lauba singi ising jam thadina problem oire labukta ising leitabadagi adubu ngasidi ngarangdagi nong se khara dum leptan dum chui to hojik labukta mayamna hojik kari tawnariba laumi singna madumtang mayamda mireng taminasi tractor khoyeutrobo ha kadonno khoirino se khoiba takalani na hojik khoyeuribo hojik khori ngale takalani oh ado khoirisiro nang di nang chalabro ai la alakan oh fara fara hojik ising se khara di leire lofamda ising khara leirabanina laubada khara di laumi singi di khara khudong cha bhaibado oirani babu last ke baga jol bari gese nan ha to lagi এখন মোটামুটি জল থাকবো না enging hojik nongkan tabasina gam hatina lomi singi hojik churiban nongsi kogi gamna mathau taban nongni hojik timing siga makoina chu nong laugi thabak subada dongcha da ba haidu oirure adu ngasidi ngarang dagi nong se subanina mukoi gi khudong gam hatina thabak subada kogi sidai da kumba adung man nongni daki nong se ramjana sari pari nong chure nong se henjan na chura su ising chawri sing chawba matam da mu koi na mu ising chawre haidna mu hai nong chudre amuk lomi singi nong chudre haibagi awabani tuna isorna tawgodaba sisu awabani chure amuk henjan na chuba chu jate sungchu chudre amuk awaba oi embe hojidi makhada kumdaba jarroi aisu as koita tagi shuru hoise kam sokal sokal jata